ardına atacağız. Beyim, Bizans prensesiyle bizim ne işimiz ola ki? Buyrukları obaya gidip atlara haber edeyim. Olmaz Boran. Bu vazife hem mühim hem de gizlidir. Bizans Moğol ittifakı kurmak dilerler. Buna biz engel olacağız. Beyim, 2 kişiyiz. İkimiz halledeceğiz. Buyruk senindir beyim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne taraftan attılar gördün? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Attılar gördünüz mü? Biz buraya öldürmeye değil, Ben prenses değilim. belli ki prensesin de senin de canın tehlikede. Hele, de hele kimsin sen? Kimsin? Hala yaşıyor. Halledeceğiz. Buyruk senindir beyim. Bunu size söyleyemem. Madem ki Prenses Adelfa değilsin, o vakit o nerededir? Zarar gelmesinden korkuyorum. Lütfen. Ona iyi davranın. Arife'yi. Angry yoluna götürecekler. Lakin neden etmişler bunu? Karşımıza çıktıkları vakit anlayacağız Boran. Lütfen. Ona iyi davranın. İnşallah bu kızcağızı kurtarırız. İnşallah kardeş. İnşallah. Buyurun prenses. Moğol zulmünün yakmadığı ocak kalmamış şu cihanda. Bir kez daha görmüş olduk. Demek Gey Hatun'un yeni cariyesi sen olacaksın ha? Boran, dikkatli olasın ha. Karşımıza ne çıkacağını bilmeyiz. Bırak buyurmayasın beyim. Gidersin. Seni koruyacağım. Eyvallah. Ne istiyorsun benden Türk? Korkmana lüzum yok Prenses Adelfa. İnanmıyorum sana. Sakin olasın hatun.
Ne istiyorsunuz benden? Gayatu ile evlenmene mani olmak.